enw di? Helo, fy enw i ydy Santa. Fy enw i ydy Hili Joe. Fy enw i ydy Chippy. Faint ydy dy oed di? Dwi'n 80 oed. Dwi'n 30 oed. Dwi'n 13 oed. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw yn y Gwlad Lap. Dwi'n byw yn y fferm. Dwi'n byw yn yr Coed y Caff. Beth ydy dy enw dy ysgol di? Fy enw ysgol ydy Ysgol y Gwlad Lap. Fy enw ysgol ydy Ysgol Tŷ Fferm. Fy enw ysgol ydy Ysgol Coed y Caff. Beth wyt ti'n hoffi yn y ysgol? Dwi'n mwynhau Cymraeg achos mae'n hwyl hefyd dwi'n hoffi athrawes. Dwi'n mwynhau cerddoriaeth achos mae'n gyffrous. Hefyd, dwi'n mwynhau gwaith. Fy hoff bwnc i ydy drama achos mae'n hwyl, ond mae gormod o gwaith cartref. Beth dwyt ti ddim yn hoffi yn y ysgol? Dwi'n casáu technoleg gwybodaeth achos dwi ddim yn mwynhau gwaith. Dwi'n casáu mathematics achos mae'n anodd iawn. Hefyd, dwi ddim yn mwynhau gwaith. Wyt ti'n cytuno? Ydw! Dwi'n cytuno! Dwi'n cytuno 100%! Sbwriel! Dwi'n anghytuno. Dwi'n dwlu ar mathemateg achos mae'n ddiddorol. Cau dy geg. Beth wyt ti'n meddwl o Saesneg? Dwi'n dwlu ar Saesneg achos mae, achos mae'n fendigedig a dwi'n mwynhau gwaith. Dwi'n meddwl bod Saesneg yn bendigedig. Dwi'n cytuno. Hwyl dda! Hwyl, ho ho ho. Ta-ra!